Ai bantukin tuzaan ah caan ṭha ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka nei. Chin Christian Association in Denmark Youth Department Bawipa nih nan cungah thluachuah tlunter ko seh. Hi bantuk program ṭha te nan kan serpiak ca zongah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha hmasa dah chim ka duh. Cu bantukin hika hmunhma a kan onhtu nan cung zongah Khrihfabu cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Mino rak chuakmi vialte nan cungah kan i lawm ti kha chim ka duh. Tuzaan ah hin upa pakhat hmanh kan hmuh lo caan ha hin kai lawm tuk ti zong kha chim ka duh fawn. Cun live stream a kan zohtu nan dihlak cung zongah Bawipa thluachuah nan cungah tlung ko seh ti kha hika chim ka van duh ta. Le youth department mino hi tu i kum 11 an kal cang i kum 11 an kalnak ah hi bantukin thil tampi a sunglawimi Bawipa thangṭhatnak a kan tuahpiak zungzal an cungah hin lunglawmhnak tampi kan nei. Hruaitu an cung hrimhrim ah lawmh um tuk. Bawipa nih hmailei zongah thluachuah chin lengmang ko hna seh ti kha hika chim ka van duhmi cu si. Tuzaan hi a kan fialmi, a kan fialtu, hika caan a ka petu youth department nan cungah, upate nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Tuzaan ah an ka tlangtar piakmi cu forhfialnak ti si. Kan for hna lai lo cun kan fial te hna lai. Cucu tlang an ka tar piakmi si. Ka van in for hna lai, cu dih cun kan fial te hna lai. Re ready ko. Tuzaan ah hika kan i tel kho ve mi hi a sunglawi tuk ti kha chim ṭhan ka duh. Cucun kan van in zoh tik hna ah khan nan kut bengh hi zei ruang dah a than khawh hnga lo ti hi ka hna hin a thang kho hrim lo. Kut nan bengh tikah a thang kho lo. Cu ruang cun kut bengh kan van i zuam ta tuah hna lai. Hika lei kut kan beng ta tuah lai. Zeitluk thang dah nan van bengh khawh? A than cem i chuah tuah. A thang rih lo, a beng lo mi zong nan um rih. Van beng rih tuah u, thang taktak in. Ya. Ka lei. Ai ka lei nan in lan deuh hna. Cu ruangah khati bak khan nan conglawmh hna va vek si ahcun thang taktak in kut bang in conglawmh ding kha si ti kha hika nawl zong kan duh hna i hi pin lei hla sami kha cu conglawmhnak thangpi khan kan tuah hna lai ti zong kha hika nawl ka van duh hna. Kan neihmi vialte hin Bawipa nih thangṭhat a duh. Kan neihmi vialte in Bawipa nih thangṭhat a duh. A bik in Pathian nih a kan sermi hi kan pum body hin Bawipa nih thangṭhat a duh. Kan lu siseh, kan kut siseh, kan ke siseh, cu vialte cu Pathian nih tlamtling tein a kan pek i cu tlamtlingmi cu Pathian nih amah thangṭhatnak caah hman ter a kan duh ṭhan. Kut kan nei dih maw? Nei. Kut kan nei dih. Bawipa thangṭhatnak a si. Kan neihmi hi Pathian nih hman dingah thaw a kan chuahmi a si. Cu ruang cun kut kan nei ko natein kut hman kan thiam lo si ahcun cu kut cu Pathian nih a kan pekmi thluachuah a dihlak in kan hman khawh lo khi a si hnga. Kan neihmi hman kan thiam si ahcun cucu sullam an nei lai i mi kan hawile ca a ṭha lai i hika ram chung i mino kan i hawikomhnak zongah a ṭha zungzal lai ti kha chim ka duh. Namte khi kan neih tikah namte hmanzia kan thiam si ahcun thil tampi a tuah khawh. Natein cu namte cu kan neih ko natein kan hman thiam lo si ahcun kanmah ca zongah ṭihnung a si. Kan pawngkam ummi ca zongah ṭihnung an si ti kha hika chim ka duh. Kan neihmi thil hi ṭha tein kan hman thiam a si ahcun hlawknak tampi le Bawipa sunpar lianhngannak caah kan hman khawh lai. Cu ruangah lu na neihmi, kut na neihmi, ke na neihmi, thluak na neihmi vialte hi a hmanzia na thiam si ahcun Pathian nih thluachuah lai i cucu mi vialte na hawi le mino vialte ca zongah a ṭha lai ti kha chim ka duh. Na belte namte bantukin a hman na thiam lo sual si ahcun thluak na neihmi siseh, kut na neihmi siseh, ke na neihmi siseh, thinlung na neihmi ruahnak vialte hman na thiam lo sual si ahcun nangmah ca zongah a ṭha lai lo i nangmah ca zongah harnak an petu si lai i mi ca zongah harnak a petu si zungzal lai. Kan neihmi in Pathian thangṭhat u sih. Kan neihmi hi a hmanzia thiam hna u sih ti kha a hmasat ah chim ka duh. Thluak hopaoh nih kan neih dih. Cu thluak cu Kan hman thiam lo si ahcun amah ning te khan um ko lai. Thluak man zia kan thiam si ahcun cu thluak nih rumnak a chuahpi i cu thluak nih cun thil tampi fimnak lam ah kan hruai khawh. Cu ve bantuk tein thinlung kan nei i Pathian nih a kan pekmi cu thinlung cu dawtnak ah kan hman si ahcun zawnruahnak ah kan hman si ahcun cu nih cun thil tampi a ser lai i nun tampi ser lai i Pathian biatak an theih khawhnak ah a cang lai. Natein cu thinlung cu dawtnak ah na hman lo i ziar ngeihnak le mi entainak le mi si hna seh mi buai hna seh tiah na thinlung na hman si ahcun cu nih cun thil tampi buainak a chuah lai. Na neihmi hi hman thiam a hau i na neihmi hi sullam nei tein hman a hau ti kha hika chim ka duh ṭhan. Tuzaan ah kan hlasakmi vialte ka zoh tikah Pathian dawtnak lawng te si. Dawtnak kong lawng te kan sa. Cucu tuzaan zongah dawtnak kong tawi te chim ka duh i dawtnak hi minung kan nunnak ah fa nei cangmi nih cun fale dawtnak ngakchia kan dawtnak nak khi a um ve. Cun teenage si ahcun teenage dawtnak um ve. Mino si ahcun mino, upa si ahcun upa, tartlung an si ahcun tar upa dawtnak um ve. Cuticun ṭhen zungzal a si. Zaangfah PowerPoint pakhat tein tulio mino dawtnak hi an ti keimah nih cun ka ti lo mu tulio mino an i dawtnak hi piat bantuk si an ti Piat nan thei dih ko lo ma? Nan theih lo sual lai ti ka phang i ka hin hi hmanthlak ka van tar chih. Tu hrawng mino hi Laiholh kan chimmi hi a fiang lomi tampi hmanthlak he cun fiang. Cu ruangah piat ka ti ko i ti. Tulio mino an i dawtnak hi an ti. Piat he ai lo. Zei ruangah? Piat ei belmi nan um maw? Um ee, nan ei dih ko lai cu. Cun piat a khek belmi te nan um maw? Ah, a ṭha tuk. A khek belmi nan um lo si ahcun tuzaan nan ṭin bakin nan tlun inn kha piat pakhat tein ti hna u law nan khe lai dih tiang. Zei thil dah cang lai nan thei maw? Zei ruang dah mitthli chuah lai? A khut ruangah si lo mei? Mah cucu atu i nungak tlangval mino duhnak hi piat bantuk a si ee an ti. Zei ruang tiah cun van zoh ah khin a pum i ai dawh i a sen i van kheh duh si ti si. An van kheh deuh, an van i hel deuh, an van i hel deuh. A khut deuh hna, a khut deuh hna i a donghnak cun zeidah tang? Piat cu an kheh dih ve zei thla tang? Mitthli bak han i ciah cio cu. Atu a tuarmi tampi nan um cang lai cu. An i hel deuhdeuh, an i hel deuhdeuh. Thuk deuhdeuh an lut, an kal deuhdeuh, an kal deuhdeuh. Piat kheh he ai lo. An khe, an khe, an khe. A dih ve bak ahcun an mitthli an hnap duk he si ko. Cucu tulio mino an i duhnak, an i dawtnak hi piat bantuk si. Cu bantuk a simi nan um ve maw, um lo dik ti cu ka thei lo. Nain Pathian dawtnak cu Pathian dawtnak cu zei bantuk dah a si ti si ahcun zeitik caan paoh hin Pathian nih cun misual an si ah zei bantuk minung an si ah kan sining hrimhrim tein Pathian nih a kan cohlan khawh zungzal. Bawipa min thangṭha ko seh. Cu ruangah cu Pathian dawtnak cu na tem deuhdeuh na tem deuhdeuh cun a thlum deuhdeuh i a ṭha deuhdeuh i lawmhnak a chuak deuhdeuh i thluachuah a si deuhdeuh i ṭhatnak a chuahpi zungzal i cu Pathian dawtnak cu nihin ni ah mino nih kan rak herhmi cu si. Cu dawtnak he kan i dawt si ahcun a thlummi dawtnak si lai. Na belte in cu si lo i mino i dawtnak sawsawh a si ahcun a donghnak ah zeidah kan chuah lai? Kan mitthli he kan i ciah ko lai. Nain Pathian nih cun zeitik caan paoh ah hin a kut a kan chanh zungzal. Zeitik caan paoh ah a kut an chanh zungzal. Caampuai na phit a har zio ah Bawipa kut cu na cungah um zungzal. Hret na neih zongah Pathian nih cu a kut an chanh zungzal philh hrimhrim hlah. Anih cu dawtnak si zeitik caan paoh ah an dawt khawh zungzal. Dawtu Pathian a si ti kha hika langhter ka duh fawn. Na ngaihchiat caan ah Pathian nih a ka philh lo ti kha rak thei zungzal. Pathian cu dawtnak a si caah nangmah cu an dawt khawh taktak. Pathian dawtnak cu zeitik paoh ah hin an pek khawh zungzal. Minung belte cu hmuh lei lawng te kan duh i natein Pathian dawtnak cu pek a si ti kha hika chim zong ka duh fawn. Cu pekmi cu Pathian nih a ngeihchun a fapa Jesuh Khrih a kan peknak hi si. Cu ruangah kan ngeihmi thil hin Bawipa thangṭhat hi a biapi tuk. Kan mit kan au khawhmi te hna in Bawipa thangṭhat hi a biapi tuk. Cu kan mit kan au khawhmi cu midang caah hman thiam hi a biapi tuk. Mit au hmanh in thil tampi thazaang lak khawh si. Cawlcangh hmanh in thazaang tampi lak khawh si. Bawipa nih an sermi thil vialte na neihmi vialte hin Pathian sunpar le ngannak langh khawh si. Na hawinu na hawipa caah lamkaltu ṭha na si kho zungzal ti kha hika langhter ka duh. Pathian nih fapa neihchunh te Khrih Jesuh cu kan caah a kan pek. Cu ruangah dawt timi cu kan neihchunhmi, kan sian lomi, kan caan, caampuai tam tuk lio zongah Bawipa caah kan i pekmi thil. Bawmh a herhmi hna kan bawmh hna i kan hawile caah ṭhatnak kan bawmh zungzalmi khi cucu neihchun te pek ti cu si. Cucaah donghnak ah chim ka duhmi cu a donghnak ka ti ahcun nan nuam peng si lo maw? Si. Tawi te chimmi paoh hi tucu caan thiah an si cang cu. Hi hnu hmailei le bang ahcun kei le bang cu caan nan ka thiah tikah hin ka chim ti lai lo ka ti. Tawi tuk seh ti ka duhnak ah mu makha mino uar ci si ve cu. A donghnak ah chim ka duhmi cu piat bantuk dawtnak kha i ralring u. Pathian nih cun zeitik caan paoh a kut an chanh zungzal i a neihmi vialte a neih chunh tiang zongin Bawipa nih pek an sian. Cu ruangah cu nun cu nei ve law na neihmi vialte a sunglawimi kha na hawile caah pe zungzal ve hna ti kha hika chim ka duh. Kan dihlak in kan dir hna lai. Khakha forh a si. Atu cu fial si cang lai. Forh fialnak si cah mu. Tu cu fial si cang lai. Kan dihlak tein kan chim hna lai. Johan Thawngṭha dal thumnak relnak 16. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa neihchunh te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Kha Baibal kha hitin ka let. Nan ka zul ṭhan rih lai. Hitihin Pathian nih keimah hi a ka dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte Jesuh mikhamtu a ka dawtu kha a ka pek. Cucaah amah ka zumh ahcun ka thi lai lo, zungzal nunnak ka ngei lai. Thla kan cam hna lai. Hallelujah nung i kan dawtu kan Pathian tuzan caan ah CCADK Youth Department Gospel Concert tlamtling tein program chungah Bawipa kan luh khawh caah na min kan in thangṭhat. Bawipa mino vialte zeitluk in dah na dawt hna ti hi Bawipa an fian lai ca zongah na min kan in thangṭhat. Nitin tein nunnak ah Bawipa harsatnak tampi mino hi hika ram thumnak ah an tuar i an harsat ca zongah Bawipa nangmah na umzia le na kut na chanh zungzalnak kha tuzan zongah Bawipa fiannak pe ko hna. Chungkhar ah Bawipa na hnawh buaibainak a neimi mino hna Bawipa nangmah nih umpi zungzal hna law hnem hna law cu buainak in cun Bawipa nangmah nih chuahnak lam nangmah nih hmuhsak zungzal ko hna tiah na sin ah thla kan cam. Mino hna siangkai ai harhmi vialte an cungah Bawipa nangmah fimnak cu an cungah um selaw an siangkainak vialte cungah awnnak teinak hmu ko hna seh tiah hika hmun in thla kan campi hna. Bawipa nih tinte an nunnak ah an herhbaumi vialte cungah Bawipa an ca a ṭhami kha tuahpiak zungzal ko hna tiah an ca thla kan campiak hna. Hi bantukin mino an cawlcanghnak ah hmailei zongah Bawipa umpi zungzal ko hna. Nangmah thangṭhat nun an neih khawhnak ding ca zongah Thlarau Thianghlim in bawm ko hna tiah na sinah thla kan cam. Tuzan caan ah Bawipa na bia kan theihmi bantuk tein Bawipa na sian lo bikmi kha fapa neihchun na kan pek bantuk tein nitinte kan nunnak ah cu nun cu nung hna seh ti na kan duh ve i kan caan neih lo chun zongah siseh kan khuaruahnak zong siseh Bawipa kan sian lomi hawi sinah kan pek khawh ve nak dingah Bawipa nangmah nih lam kan hruai in thlaw kan chuah ko tiah na sin a thla kan cam. Tuzan caan ah Bawipa Youth Department hi kum 11 a kal chung nangmah nih Bawipa lam na hruai hna bantuk tein hmailei Bawipa an i hruainak Bawipa an kalnak lamtluan zong nangmah nih umpi zungzal ko hna. Nangmah an hmutu si zungzal ko hna seh. Nangmah sinah Bawipa zumh awk tlak te a nungmi mino si zungzal ko hna seh. Bawipa lamping ah a pial lomi an si khawhnak dingah Thlarau Thianghlim in Bawipa nangmah nih cawnpiak in lamhruai zungzal ko hna tiah na sin thla kan cam. Hi bantuk tein hmunkhat te ah nangmah an ṭhangṭhatṭi zungzal i hmunkhat te ah rian a ṭuan i na ram kauhnak ca Bawipa ai zuam zungzalmi mino an si khawh lai ca zongah na min kan in thangṭhat. CCADK ram chungah bochan awk tlak in Bawipa nangmah nih hmang zungzal ko hna tiah na sin a thla kan cam. Tuzan caan ah Bawipa hika ah na bia in thazaang peknak an ca thla kan camnak siseh a tang rihmi kan caan vialte zong nangmah kut thiang chung kan in chanh ṭhan. Kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Cu vial cu caan ka hmannak si lai. Lunglawmhnak tampi ka nei. Kut bengh thangpin kan van beng ta lai.